Алып позы Алтын Арығ, алып кізі ісчең Алтын Аяхтаң айран сусхын сузып алып, алып кізее пирген. Алып кізі ісчең аяхты алып, айран сусхынны тооза ізіп, Алтын Аяхты нандыра пирді. Алтыңа мӱнген адыңны чобытхан син полтырзың, арды позың сӱлдік алтырзың. Халҷырағыңа хан ойлаптыр, харағың оттығ полтыр, оң ідегіңні таң толғаптыр, сол ідегіңе хойын ойнаптыр. Алты чолып марха хазынған син полтырзың. Адың солаң кем полҷаң? Асхырлығның родының мӱн турзың. Алып кізінің тӧлі полтырзың. Хоңыр солаң кем полҷаң? Мыннаң аар син парзаң, Алтын тағның ол саринда одырған азыраанда ада пілбес, эміскенде ине пілбес, азыр хая адалығҷа сағынчам, игір хая инеглігҷе сағынчам. Чалғыс кізее чағ парлығ, ӧкіс кізее ӧң парлығ, хызыл хыр аттығ алып, хылаҷаң тайҷы мин полчам. Изерлеп мӱнген адыңны чобадып, арды позың сӱрдік алып, ырах чағын син пардың ма, астығ-тустығ, тіпче Хара Хусхун алып кӱлӱк. Ат изерлеп килген чирім пу чуртха читіре полар. Айланнанзам, пу чуртыңнаным. Азыраан ах малыңның сайбыр пастығ ат урунза, ырахха тартып мӱніп парарға, адың сабиң парғанда алып парарға мин килгем. Арағы кӧп ізіп салған Хара Хусхун алып кӱлӱк. Амды тасхар сығып, тоғыс хырлығ тимір кӧзенің хыринзар пас парып кӧрзе, тоғыс кизер тоғыс харындас тоғыс хырлығ тимір кӧзеге ортылап сағып, нандыра чалбырап тӱсчеткенін кӧріп тапты. Мыны кӧрген Хара Хусхун айландыра тартып, арға чуртынзар нандыра киріп кірді. Анзы андағ, нанҷылар, ипчі аларға сірер килген ползаңар, чисті поларға хынчатхан алып кӱлӱк тоғыр кизер тоғыс харындастаң парып сурығ ал киліңер, тіді. Мыны искен Сарығ тайҷы харах чазын хан итті, харах суун пус итті, чалбах тілін чайа салып, амды ол чоохтанды. Чалғыс полған нымырха хайда чадып чызыбаан. Минче Сарығ тайҷы хайда чадып чызыбас. Тимін тимненіп алып кӱлӱк арға чурттаң сыға пасты. Сарығ сарата систі тартып, арғазына одыра тӱскен. Ӱктеп парып, ӱкӱс салып, хысхыр парып, хамҷы сапты. Хара чирзер халбаңнап ол тӱсті. Сарығ сарат хара чирнің ӱстӱне тӱскенде, харнынҷа паттыра тӱскен. Алып тӧреен Сарығ тайҷы харах салып кӧрер полза, тоғыс кизер тоғыс харындас тоғыс хырлығ тимір кӧзеге ортызынҷа сых парып, нандыра чылбырап тӱс пардылар. Изере чӧріп, Сағыр тайҷы изен пирче. Хости чӧріп, холын пирче тоғыс кизер тоғыс харындасха. Изен, изен, тіпчерлер тоғыс кизер тоғыс харындас. Алып тӧреен Алып Хусхунға пирҷеңнерің пар полып, пирерге сағынчатханнарың полған ма? Ир артығы Хара Хусхуннаң алҷаңнарың пар полып, аларға сағынчатханнарың полған ма? Килегейге тіл поларға, солағайға хол поларға килген полғазың ма, Сарығ тайҷы? Ил пасхазы Хара Хусхунның ӱчӱн иртіп ӧлерге килген син поларзың. Аймах пасхазы Хара Хусхунның ӱчӱн азып ӧлерге син килген поларзың. Асхан адаларыңа парып, аны чоохтаңар. Иткен инелеріңе парып, сірер чоохтаңар. Хара тулу частығлығлар, хара палғалыс тӧзектіглер тіп, айландыр киліп сапхан. Сабарын сапхан Сарығ тайҷы. Харах ачып кӧрер полза, тоғыс кизер тоғыс харындастың харах хырина сух чылбиндыр, нах пазы харылбиндыр. Тоғыс кизер тоғыс харындас тоғыс чара чапсындылар. Тоғыс кизер тоғыс харындас чалбах тіллерін чайа сал турлар. Сӧгейім сӧӧк, Ах талайның палығын тудып, піс чебіс. Ах талайға пус тутпабыс. Сӧгейің сӧӧк, ах тасхылның аңын аңнап чӧріп, ах тасхылға пус тутпабыс тіп, чалғыс полған Сарығ тайҷыны чара тартыбызып, тоғыс харындас чарымдых чанын ах тасхылзар сурхадылар. Чарымдых чанын Ах талайға кире тастадылар. Алтына мӱнген Сарығ сарат теп чӱгӱрерде, хузурух тӧстең хаап киліп, чалбах тасха саптылар. Сарығ сараттың иді-сууры чачырап, терізі холларында халғанда, арлығ хазыңа арта тастадылар. Мыны кӧрген Хара Хусхун, Хызыл Хыр аттығ Хылаңыр тайҷа, чоохтанды: «Чисте поларға килген ползаң, Тоғыр Кизер тоғыс харындастаң парып сурынып кил. Чисте поларға килген сарығ тайҷы арығ кӱзі албин азып халды. Ипчі аларға килген Хылаңыр тайҷы ноға парып сурынып албаҷаңмын тіп, анымҷоғын пиріп, арға чурттаң сыхчадыр». Алтын Сарчынзар парып, Хызыл Хыр адын систе тартып, изер хойнына одыра тӱскен. Хызыл Хыр адын айландыра тартып, хара чирнің ӱстӱнзер халбаңнап ол тӱсті. Адаңмынаң Хызыл Хыр ат полбазын, хара чирге харнынҷа патыра тӱскен полтыр. Алып тӧреен Хылаңыр тайҷы харах салып кӧрер полза, Тоғыс Кизер тоғыс харындас тоғыс хырлығ тимір кӧзееге ортызына сых парып, нандыра чыл тӱстілер. Алып артығы Хылаңыр тайҷы ізіре чӧріп, изен пирді. Хости чӧріп, холын тутты. Алып тӧреен Хара Хусхунға: «Пирҷеңнерің пар полып, пирерге сыхчатханнарың полған ма? Ир кӱлӱк тӧреен Хара Хусхуннаң алҷаң алыстарың пар полып, аларға сыхчатханнарың полған ма? Килегеге тіл поларға, солағайға хол поларға син килгезің ме?» — тіпчелер Тоғыс Кизер тоғыс харындас. «Ил пасхазы Хара Хусхунның ӱчӱн азып ӧлерге син килген поларзың». Аны истіп, Хылаңыр тайҷы тарынмаан позы тарынды. «Асхан аны адаларыңа парып, сірер чоохтаңар, ирткен аны інілеріңе парып, сірер чоохтаңар». Іди тібинең Хылаңыр тайҷы оң холын кӧдір киліп, Тоғыс Кизер тоғыс харындасты айландыр киліп салып ирткен. Сабырын сап салған Хылаңыр тайҷы харах азып кӧрер полза, тоғыс полған тоғыс харындастың алтызының пазын ӱзе саптыр. «Тоғыс полғазар даа, тобын мин сапхам. Ӱзӧлең халғазар даа, тоғыра чӧрним», — тіп, ӱс халған пастарын ӱзӧк сапты. Ир чахсызы Хылаңыр тайҷы айлан киліп пазар тузында, ая табызы тазыли тӱскен. Алып артығы Хылаңыр тайҷы айланып кӧрер полза, киндір сӧрместіг кічіг арғалығ ӱзӱт хызы Ӱзен Арығ сапхан полтыр. «Асхан адаңны парып син сап, ирткен инеңні парып син сап чӧр. Холның ӧзін холнаңох нандырам», — тіп, оң холын кӧдір парып, айландырып салып ирткен. Сабырын сапхан Хылаңыр тайҷы харах ачып кӧрер полза, ӱзӱт хызы Ӱзен Арығ хара чирнің ӱстӱнде сыдып тур полбин, алты айлан парып, хара чирге харысча патыра саптырып, ахсы ханын айлығып, пурны сууна пурлығып, айлан киліп, чаға пастаң хабызып, чалбах пилдең тудыстылар. Иптеп тудыс полбин, ікі кӱнге читтілер. Ікі кӱннің пазында иптеп чахсы тудызып, чағадаң чабал чапсыра хабыстылар. Иттең чабал ипти тудыстылар. Читі кӱнге читіре толғастылар. Чирге, тасха тӱспеділер. Тоғыс кӱнге читіре тудыстылар. Тобырах тасха тӱспеділер. Ӱзӱт хызы Ӱзен Арығ алыбын ас тудынды, аянаң чирні кӧп таянды, кӱлӱгін ас тудынды, хара чирні кӧп таянды, орха сӧӧгін ори тудырды, хабырға сӧӧгін хази тудырды. Табылғат пазынаң хабындырарға пирбеен, хара чирні тудындырарға пирбеен алып кӱлӱк Хылаңыр тайҷы. Хан тигірге кӧдір тастирда, хара чирнің палғазы хан тигірге сығара чачылды. Анаң харах салып кӧр турзам, хара чирнің алтынаң хамағында тулунығ харахат сыхпинаң тудыс чӧрген пу ікӧлеңнің аразынҷа ӧткін осхас полған. Нандыра парып хайдаң сыххан, аннаңох кір чӧрібіскен.